الله تعالى وبركاته. السلام ورحمة الله. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أهلا وسهلا ومرحبا Bapak dan Ibu semuanya, وأسأل الله أن يتقبل منا ومنكم صالح العمل بإذن الله تعالى مع سورة النبأ. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Syekh mendoakan kita semua mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menerima amal soleh kita pada hari ini. Kita insyaallah masuk kepada surat An-Naba. Wa suratul Naba min as-suwar al-makkiyah. Surat An-Naba adalah daripada surat Makkiyah. هذه السورة آخر حرف فيها إما الميم وإما النون وإما الألف منا. Surat ini di akhir-akhir ayatnya apakah dia huruf nun, huruf mim atau huruf alif. وهذه السورة الكريمة مقصدها بيان البعث. Dan surat yang mulia ini maksudnya adalah untuk menerangkan tentang hari kiamat, kebangkitan, وبيان عاقبة من أعرض, dan penjelasan akibat bagi orang-orang yang berpaling, وجزاء من أقبل, dan balasan bagi orang yang menerima. وهذه السورة الكريمة هي مفتتح هذا الجزء الكريم. Dan surat yang mulia ini dibuka dengan juz yang mulia. هذا الجزء العظيم الذي يتكلم عن اليوم الآخر. Juz yang mulia maksudnya bagian yang mulia ini berbicara tentang hari akhir. وكأن المصحف الشريف لما كان ختامه هكذا شرع في بيان البعث والقيامة بكثرة. Bahwasanya surat ini ketika diakhiri dengan khitam. هذه السورة من ختام القرآن الجزء 30. Surat yang mulia ini karena dia adalah bagian dari juz Al-Quran yang terakhir, maksudnya juz 30 gitu ya. الذي يبين يوم القيامة وما فيه وما يستقبله الإنسان. Yang mana juz itu adalah memang menerangkan tentang hari kiamat, ya, tentang hari kebangkitan, tentang balasan kepada manusia. وسورة النبأ تتحدث عن البعث. Dan surat An-Naba ini berbicara tentang kebangkitan. وسورة النازعات تتحدث عن البعث. Begitu juga surat An-Nazi'at berbicara tentang hari kebangkitan. لكن كل سورة من السور تتحدث بأسلوب مختلف. Tetapi di setiap surat-surat itu masing-masing berbicara dengan uslubnya atau gaya bahasanya masing-masing, dengan gaya bahasa yang berbeda-beda. فستجد مثلا في سورة النبأ حديث عن دلائل البعث بكثرة. Maka misalkan kamu akan mendapati di dalam surat An-Naba ini berbicara tentang dalil-dalil على البعث, dalil-dalil atau tanda-tanda hari kebangkitan yang banyak sekali. ولذلك افتتح الجزء الشريف بهذه. Oleh karena itu dibukalah juz 30 yang mulia ini dengan surat An-Naba ini. افتتح بهذا السؤال عما يتساءل هؤلاء المشركون. Maka dibukalah dengan sebuah pertanyaan, amma yatasaalun, tentang apakah orang-orang kafir itu bertanya-tanya. فجاء تفصيل هذا اليوم في كل السور التي ستأتي. Maka datanglah jawabannya dari pertanyaan itu nanti di setiap surat-surat yang ada di juz 30 ini setelah surat An-Naba itu. وهذه الحروف حرف النون والميم والألف التي تأتي في آخر الآيات. Dan huruf-huruf ini yaitu huruf nun, huruf alif dan huruf mim yang terletak di akhir-akhir ayat تجعل الأذن يعني تستريح للاستماع. Itu membuat telinga kita menjadi tenang, ya, menjadi rehat di dalam mendengarkan. حتى تستقبل الآيات. Supaya kamu bisa menerima ayat ini. بخلاف السور مثلا الذي آخرها الراء. Berbeda jika surat itu diakhiri dengan huruf-huruf ra. الذي هو بشدة. Yang mana huruf ra itu keras.
وأما حرف النون والميم والألف ففيهم امتداد في الصوت. Adapun mim, nun, alif, maka itu suaranya pun juga imtidad ya, panjang. نعم. Itu menenangkan gitu. الآن ننتقل إلى مقدمات السورة وموضعاتها. Maka mari kita berpindah kepada surat yang مقدمة السورة. kepada mukaddimah surat. سأل المشركون عن البعث. Di mana orang-orang musyrikin bertanya tentang hari kebangkitan. أو عن القرآن الذي جاء بهذه الأخبار ومنها البعث. Atau tentang Al-Quran yang berbicara tentang hari kebangkitan. لكن القرآن لم يرد على هذا السؤال. Tetapi Al-Quran tidak pernah menolak pertanyaan mereka itu. سألهم ألم تنظروا إلى الأرض. Al-Quran bertanya kepada mereka, apakah kamu tidak melihat kepada bumi ini? ثم تحدث عن الجبال Lalu berbicara dia tentang gunung وخلق الأنواع dan penciptaan yang bermacam-macam, وجعلوا النوم آية dan menjadikan tidurnya manusia itu وعظمة sebagai الليل tanda-tanda dan وعظمة الليل والنهار kebesaran malam, kebesaran siang, وبناء السماء وعظمتها. dan begitu juga langit ya dengan dengan tiang-tiangnya, والشمس ونزول المطر. lalu matahari, turunnya hujan, وكل هذا يدلك على البعث. dan semuanya itu menunjukkan kamu adanya hari kebangkitan. فبدلا من أن يجيبهم إجابة مباشرة عن البعث Maka ketimbang Al-Quran menjawab pertanyaan mereka secara langsung, بدأ يذكر لهم كل الحياة التي تدل على البعث من حولهم. Al-Quran lebih memilih menjawab pertanyaan mereka itu dengan menjelaskan segala mukaddimahnya itu ya, untuk menjawab pertanyaan. ثم جاء إن يوم الفصل أخذهم من البعث إلى الحساب. Lalu Allah menjelaskan bagaimana mereka akan diambil pada hari kiamat, lalu akan dibangkitkan. وتكلم عن عقوبة المكذبين. Dan juga berbicara tentang akibat atau hukuman yang akan diterima oleh orang-orang yang mengingkari hari kiamat itu. وجزاء المتقين. Dan balasan bagi orang-orang yang bertakwa. ثم جاء الختام. Lalu nanti datanglah penutupnya. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. فعادت الآيات بعد 40 آية إلى إجابة السؤال الأول عما يتساءلون. Nanti di akhir ayat maka barulah datang itu jawabannya, inna anzarnakum azaban, sesungguhnya kami telah memperingatkan kamu orang kafir ya, azab yang dekat pada hari manusia melihat apa yang telah diperbuat oleh kedua tangannya. Dan orang kafir berkata, langkah baiknya seandainya dahulu aku jadi tanah. Itulah dia ذلك النبأ العظيم. Ya, ini adalah berita yang besar الذي يسألون عنه في أول السورة. Yang selalu mereka tanya itu yang tadi ada di awal-awal surat. فالبدء السؤال عن اليوم العظيم. Maka permulaan soal tentang hari yang besar ini, maksudnya hari kiamat ini. وجاء الختام إجابة عن هذا اليوم العظيم. Dan datang penutupnya itu sebagai penjawab daripada pertanyaan besar tadi. الآن لنبدأ تفسير السورة الكريمة. Sekarang mari kita memulai surat yang mulia ini. الله سبحانه وتعالى يقول عن هؤلاء الكافرين عما يتساءلون. Allah Subhanahu wa taala mengatakan tentang apa yang ditanya oleh orang-orang kafir itu. Apa yang mereka tanya. لما جاء النبي صلى الله عليه وسلم إلى هؤلاء المشركين داعيا. Ketika Nabi SAW diutus Allah Subhanahu wa taala untuk orang-orang kafir musyrikin
sebagai dai, وأخبرهم عن القرآن الكريم dan Nabi pun mengabarkan kepada mereka tentang Al-Qur'anul Karim. وسمعوا بعض آياته التي تتحدث عن البعث Lalu mereka mendengarkan beberapa ayat tentang hari kebangkitan itu, وكان كفار قريش ينكرون البعث dan ternyata orang-orang kafir Quraisy itu mengingkari, tidak percaya adanya hari kebangkitan. يؤمنون أن الحياة حياة واحدة Mereka percayanya bahwasanya kehidupan ini hanya sekali saja. ولذلك كانوا يعترضون كثيرا Oleh karena itu mereka itu banyak sekali mengingkari Nabi Muhammad atau melawannya gitu, kepada Nabi Muhammad SAW. فافتتح الله عز وجل هذه السورة Maka الكريمة Allah Subhanahu wa taala membuka surat yang mulia ini عن أي شيء يتساءل هؤلاء المشركون المكذبون بالبعث tentang sesuatu apa yang mereka saling bertanya itu, orang-orang kafir Quraisy itu, tentang hari kebangkitan ini. لماذا يجحدون هذا اليوم Kenapa mereka mengingkari adanya hari ini? هؤلاء يتخاصمون في ماذا Mereka itu bermusuhan di dalam masalah apa? عن النبأ العظيم Tentang di dalam hal berita yang besar, عن الخبر العظيم di dalam kabar yang besar. هؤلاء المشركون الواو هنا للمشركين كفار مكة Orang-orang musyrikun di situ ada di waw, huruf waw yatasaalun itu ya. Waw di situ adalah untuk orang-orang musyrikin. نعم كفار مكة Ya, maksudnya adalah orang kafir Mekah. وإن لم يأتي لهم ذكر في السورة Walaupun tidak disebut di sini nama kaum musyrikin Mekah, enggak, tidak diwakili dengan huruf waw ini. لأنهم أكثر الناس إنكارا Karena mereka itu adalah orang yang paling banyak keingkarannya. التساؤل ربما يكون منهم للنبي صلى الله عليه وسلم Saling bertanya dari mereka itu mungkin kepada Nabi Muhammad SAW, وممكن يسألونهم فيما بينهم يسأل بعضهم بعضا atau mungkin juga saling bertanyanya itu hanya terjadi di antara sesama mereka. القرآن أجاب هذا يوم عظيم Maka Al-Quran menjawabnya, inilah dia hari yang besar itu. لا ينبغي أن تسأل عنه Tidak sepatutnya kamu bertanya-tanya tentangnya, فهو حقيقة وواقع karena dia adalah nyata dan benar-benar akan terjadi. هذا الاستفهام ليس حقيقيا بل هو استهزاء وسخرية Tanda tanya di sini ya, bukan tanda tanya yang hakiki. Itu sebenarnya bentuk tanya untuk mengejek mereka ya, menyindir, menghinakan mereka. كأنهم يقولون ما هذا الذي يخبرنا به هذا الرجل Seolah-olah Allah berkata, apa sih yang selalu mereka pertanyakan itu gitu. ثم يقول القرآن العظيم Lalu Al-Quranul Karim Azim mengatakan, الذي هم فيه مختلفون yang selalu mereka pertentangkan. السؤال الآن هل كان كفار قريش مختلفين في يوم البعث Pertanyaannya sekarang, apakah orang-orang kafir Quraisy itu berbeda-beda pendapat نعم di dalam hal adanya hari kebangkitan ini? إن كان حديث الآيات عن يوم البعث فكان بعضهم يشك وبعضهم ينكر إنكارا تاما Ya, kalaulah pertanyaannya tentang hari kiamat, hari kebangkitan, maka niscaya mereka tentu akan ada yang menolaknya mentah-mentah, ada yang ya syukur. يشك في وجود هذا اليوم Ya. هناك بعض يشك وبعض ينكر تماما إنكارا Jadi يقينيا yu'min. لا يشك يقول ممكن يأتي وممكن لا يأتي Oh ya. Yasuk di situ maksudnya ragu ya. Jadi di antara mereka mungkin ada yang menolak mentah-mentah, atau ada juga yang ragu gitu. Ragu tuh 50-50 gitu kan. Nah, jadi kenapa sih mereka harus saling bertanya-tanya gitu? وإن كان الحديث عن القرآن فهو النبأ العظيم Walaupun pembicaraan di dalam Al-Quran ini adalah pembicaraan tentang
berita yang besar ini. فمعنى أنهم مختلفون فيه أن بعض المشركين قالوا سحر والبعض الآخر قالوا شعر. Syiar. القرآن شعر. Syiar. وقال بعضهم سحر. Lalu sebahagian, kalau mereka bertanya-tanya tentang berita yang besar ini, ya, lalu mereka mengatakan bahwasanya, sebagian mereka mengatakan bahwasanya Al-Quran itu syi'ir, dan sebagian yang lain mengatakan bahwa Al-Quran itu sihir. إذن هم مختلفون في الحكم على القرآن. Jadi mereka itu berbeda pendapat, maksudnya berbeda apa ya? في الحكم على Di القرآن. dalam menghukumi Al-Quran itu. بعض شعر وبعض يقول لا هو سحر. Sebagian mengatakan, ya orang kafir Quraisy itu mengatakan Al-Quran syi'ir, ya, syair. Sebagian yang lain mengatakan Al-Quran itu sihir. نعم. لكن انظر إلى ترتيب الكلمات هنا. Tetapi lihatlah kepada tertib atau urutan kalimat di sini. الذي هم فيه مختلفون. لم يقل الذي يختلفون فيه. Alladzi hum fihi mukhtalifun. Ayat tidak mengatakan alladzi يختلفون فيه. yakhtalifuna fihi. لماذا جاءت كلمة مختلفون اسم؟ Kenapa datang kata mukhtalifun sebagai isim? يريد أن يقول لك إنهم الاختلاف متمكن منهم جدا فلذلك جاء بالاسم. Ayat ini ingin mengatakan kepada kamu bahwasanya perselisihan mereka, ya, tentang bertanya-tanya tadi itu adalah perselisihan yang kuat, perselisihan yang apa ya? Tamkin. اختلافهم كبير ودائم ومستمر لا ينقطع. سيظلون مختلفين. Perselisihan mereka itu kuat, kokoh gitu ya, sehingga tidak bisa dicegah gitu perselisihannya. ثم فاجأهم القرآن الكريم. Lalu datang kepada mereka Al-Quran ini. كلا سيعلمون. Mengatakan kalla. يعني ليس الأمر كما يظنون. Yaitu permasalahannya tidak seperti yang kalian sangka. البعث سيأتي. Hari kiamat, hari kebangkitan itu benar-benar akan datang. سيعلمون وقوع ذلك. Mereka akan mengetahui terjadinya itu. وأعظم من ذلك أنهم سيعلمون في وقت لن ينفعهم. Dan mereka akan mengetahuinya di waktu, ya, di hari di mana mereka tahunya di hari itu tidak akan memberikan manfaat apapun kepada mereka. لأنه إذا جاء الوقت فلن ينفع أحد توبة. Karena jika datang hari itu, maka tidak ada gunanya lagi mereka bertaubat. ثم بدأ القرآن الكريم. Lalu Al-Quran memulai يجيب عن السؤال بطريقة مختلفة. menjawab pertanyaan mereka dengan cara yang berbeda. تعالوا لنحكي لكم. Mari sini kami jelaskan kepada kamu عن البعث في حياتكم. tentang kebangkitan yang sudah ada di dalam di sekitar kehidupan kamu. لكن نريد أن نبين لكم قدرة الله. Tetapi kami ingin menjelaskan kepada kamu terlebih dahulu kekuasaan Allah الذي يخبركم بالبعث. yang Allah kabarkan kepada kamu tentang hari kiamat. الآن انظروا حولكم إلى قدرته سبحانه وتعالى. Sekarang lihat saja sekeliling kamu, ya, tentang kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. سيسألهم أسئلة. Allah akan bertanya kamu sebuah pertanyaan. الغرض منها التقرير. Yang mana maksudnya itu adalah untuk mengkonfirmasi, menguatkan. ألم نجعل الأرض مهادا. Bukankah kami telah menjadikan bumi ini sebagai hamparan, مثل الفراش الممهد. seperti karpet yang dibentangkan. لو أن هذه الأرض ليس ممهدة. Kalaulah bumi ini tidak hamparan, كيف سيعيش الإنسان؟ tidak datar gitu ya. Bagaimana manusia ini bisa hidup? ستكون حياتهم صعبة.
maka hidup mereka sulit ya kalau bumi ini tidak rata itu. وإذا كانت حياتهم صعبة فستتوقف. Kalaulah hidup manusia ini menjadi sulit, maka hidupnya lama-lama akan menjadi berhenti kehidupannya. فمن آيات قدرة الله تعالى العظيمة أنه هيأ الأرض للمعاش. Dan di antara ayat-ayat kekuasaan Allah bahwasanya هيأها للحياة والمعاش. Allah menciptakan bumi ini untuk mencari kehidupan. لو أن هذه الأرض ليست مستقرة Kalaulah bumi ini tidak stabil, ya, tidak kokoh, ماذا سنفعل؟ apa yang akan kita lakukan? لو أنت بنيت بناء هنا اليوم Kalau kamu membuat gedung pada hari ini, غدا ستجده في مكان آخر. besok gedung itu kamu lihat sudah ada di tempat lain. فستكون الحياة صعبة. Maka kehidupan akan sangat menyulitkan. لذلك هيأ الله الأرض Oleh karena itu Allah membuat bumi ini وجعلها مستقرة ثابتة. dan lalu Allah membuat bumi ini menjadi kokoh ya, ثم stabil gitu. جعل Lalu الجبال أوتادا Allah membuat gunung-gunung itu menjadi paku-paku حتى تمسك الأرض. supaya bumi ini bisa stabil ya, kokoh. هذه الجبال العظيمة Gunung yang besar itu من الذي أنشأها وهيأها؟ siapa yang membuatnya seperti itu? Ya, lalu وباطنها أكبر من فوقها مما يظهر لك فوق. bawah gunung itu lebih besar daripada yang nampak sama kamu. الحياة التي هيأت على هذه الأرض Kehidupan yang telah disiapkan di atas bumi ini مشهودة أمام الأعين. ya, كلنا نراها بوضوح. kita semua melihatnya dengan jelas. دليل على قدرة الخالق سبحانه وتعالى. Dalil adanya kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. هذه الجبال العظيمة Gunung yang besar ini دليل على قدرة الله سبحانه وتعالى. dalil adanya kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. لو لم تكن الجبال موجودة Kalau gunung tidak ada, هذه الأرض لا تستقر. bumi ini tanahnya itu tidak akan kokoh, tidak akan stabil. ثم قال سبحانه وتعالى وخلقناكم أزواجا. Lalu Allah Subhanahu wa taala berfirman, dan kami menciptakan kamu ya berpasang-pasangan. الله سبحانه وتعالى أنشأكم وجعلكم أنواعا. Allah Subhanahu wa taala menciptakan kamu ini bermacam-macam, ذكورا وإناثا. laki-laki dan perempuan, لينتظم أمر النكاح والتناسل. supaya terjadinya pernikahan dan perkembangbiakan, فلا تنقطع الحياة. maka kehidupan kamu ini tidak akan terhenti. هيأ لكم الأرض Allah menyiapkan kepada kamu bumi, ثم أنشأكم عليها lalu Allah menyiapkannya ya, menyempurnakannya untuk kamu لتكون حياتكم أسهل. supaya hidup kamu itu menjadi lebih mudah. لو خلقكم أولا Kalau seandainya Allah menciptakan kamu terlebih dahulu, ثم هيأ لكم الأرض بعد نزولكم lalu setelah itu baru buminya yang disiapkan Allah, كنتم ستعيشون فترة من الزمان صعبة. kamu akan hidup di zaman yang terlebih dahulu, zaman yang sangat susah. سبحان الله. Subhanallah. التناسل Perkembangbiakan هو بعث صغير. dia adalah kebangkitan kecil. الإنسان الكافر Orang-orang kafir ينكر kan mengingkari أنه بعد الموت سيبعث. bahwasanya setelah maut, setelah kematian ada hari kebangkitan. مع أنه يجد البعث أمام عينه وفي نفسه وفي جسده. Padahal setiap hari mereka melihat ada kebangkitan di sekitar mereka, di depan mata mereka. الرجل يتزوج المرأة. Kan laki-laki menikah dengan perempuan. الحيوان يتزوج الحيوان. Hewan begitu juga, ya. Yang jantan menikah dengan betina. ثم ماذا يحدث؟ Lalu apa yang terjadi? نطفة صغيرة
nutfah مني صغير مثلا air mani yang kecil مثل رأس الدبوس هذا seperti kepala apa debus? الذي ماذا رأس الذي نفعل به الإبرة Oh, seperti kepala jarum. ثم بعد ذلك Lalu setelah itu يكبر dia membesar, يخرج keluar, ثم يصير ما نراه الآن. kemudian menjadi orang-orang seperti yang kita lihat sekarang. الآن هذا دليل على البعث. Ini kan dalil bahwasanya kebangkitan itu gampang ada gitu. نحن أجساد Kita ini jasad ya. تخرج أحياء. Kita ini jasad yang mengeluarkan orang-orang hidup. كيف هذا؟ Bagaimana itu? إذا لم يكن للكون إله Kalaulah di alam semesta ini tidak ada Tuhan, فكيف يتم هذا؟ bagaimana itu terjadi dengan sempurna? خذ هذه النطفة Ambillah benih ini tadi وضعها في أماكن أخر. dan letakkan benih itu di tempat yang lain. هل سيخرج إنسانا حيا؟ Apakah tempat itu atau benda itu akan mengeluarkan manusia yang hidup? وفي أنفسكم أفلا تبصرون. Dan di dalam diri kamu itu, apakah kamu tidak pernah memikirkannya? إذا لم تصدقوا بهذه الآية Kalau kamu tidak mau juga mempercayai tanda-tanda ini, هناك آية أخرى di sana ada tanda-tanda yang lain, وهي آية النوم. yaitu tanda di dalam tidur. الآية التي بعدها Ayat yang ada setelahnya. وجعلنا نومكم سباتا. Dan Allah menjadikan tidur kamu sebagai subata. Apa itu subata? السبات هو الانقطاع والراحة عن العمل. Subata artinya adalah terhentinya manusia daripada pekerjaan. الآن انظر إلى هذا النوم. Sekarang lihat kepada tidur itu. اذهب إلى أي رجل نائم Coba kamu pergi hampiri orang yang tidur وتكلم إليه وهو نائم تماما. dan kamu bicara dengan orang yang tidur, هل سيرد عليك؟ apakah dia menjawab kamu? لا، لن يستطيع. Tidak, dia tidak mampu menjawab. الآن هو مثل الأموات. Sekarang itu orang yang tidur sama persis seperti orang yang mati. فهذا بعث أمام عينك. Ya, itu kan contoh ada kebangkitan بعد di قليل depan mata kamu. بعد قليل Maksudnya ada kiamat, ada hari kebangkitan itu di depan mata kamu. Nanti setelah itu سيستيقظ أمامك dia akan bangkit kan di depan mata kamu. ويتحرك كالأحياء. Lalu dia bergerak lagi seperti orang yang hidup. فالنوم بعث وحياة. Maka tidur itu adalah kebangkitan dengan بعده segala مباشرة kehidupannya. Setelah dia bangun, ستجد البعث. maka tuh kamu melihat adanya kebangkitan. إذن وفي أنفسكم Nah, maka Allah menyuruh, dan lihatlah di dalam diri kamu sendiri. أفلا تبصرون. Apakah kamu tidak pernah mengambil pelajaran? ثم هذا النوم Lalu tidur ini نعمة من الله تعالى. adalah nikmat Allah Subhanahu wa taala. لكن ربما نحن لأننا سهل علينا النوم Tetapi ya karena kita ini sangat mudah kita itu tertidur, لا نشعر بقيمة النوم. kita tidak menyadari betapa tidur itu sangat berharga bagi kita. الإنسان ربما يقول Manusia mungkin akan mengatakan, أنا سأذهب إلى النوم. saya mau tidur. ثم يضع رأسه Lalu dia meletakkan kepalanya, ثم ما شاء الله تبارك الله مباشرة ينام. lalu Masya Allah Tabarakallah langsung tertidur. ربما لا يشعر بنعمة النوم. Mungkin dia tidak menyadari tidur itu nikmat. لكن اذهب إلى رجل آخر Tapi coba kamu pergi kepada orang lain, مريض orang yang sakit, اسأله ماذا تريد kamu tanya kepada orang yang sakit, يقول لك أتمنى أن أنام. apa yang kamu inginkan? Niscaya orang sakit akan menjawab, saya ingin tidur. أتمنى. Saya berharap bisa tidur. إذن هذا النوم نعمة. Jadi tidur itu juga adalah nikmat, لكن نحن لا نشعر بها tetapi kita tidak pernah menyadarinya إلا وقت المرض. kecuali waktu sakit.
نعلم قيمة النوم. kita baru memahami ya harga nilai sebuah tidur itu. الإنسان إذا أرادوا له أن يموت سريعا Manusia jika dia mati dengan cepat, يحرمونه النوم. maka إذا أراد الناس لأحد أن يموت سريعا يحرمونه النوم. manusia jika ingin mati dengan cepat maka yahrimun. إذا أراد بعض الناس أن يموت بعض الناس سيحرم هذا الإنسان من النوم. إذا تريد لأحد أن يموت احرمه من النوم لفترات طويلة. Oh gitu. Jika ada orang ya, jika kamu ingin apa? Jika mana ya? Jika ingin orang mati dengan cepat, maka dia cobalah haramkan dirinya dari tidur. Maksudnya jangan tidur. المنع من النوم إجرام في حق الناس. Ya, mencegah daripada tidur ya, itu akan membahayakan bagi manusia. سيجعل الجسد يفسد. Itu akan merusak jasad. فالنوم نعمة. Maka tidur itu nikmat. فالله سبحانه وتعالى هنا يعدد عليهم النعم. Maka di sini Allah Subhanahu wa taala menggolongkan tidur itu kepada nikmat ويثبت لهم هذه الدلائل على البعث. dan menetapkan kepada mereka bahwa tidur itu adalah tanda daripada tanda-tanda kekuasaan Allah. لا بد أن يحصل الإنسان على جزء من النوم. Maka haruslah manusia ini melakukan tidur, sebagian tidurnya, ليستريح supaya mereka itu istirahat, حتى يستطيع بناء الحياة. supaya setelah itu mampu kembali bangkit untuk membangun kehidupan kembali. لا بد أن ترتاح أعضاء الجسد. Kamu harus istirahat, meletakkan jasad ini, ولا ينشغل البال بالفكر. dan jangan pikiran itu terus sibuk dengan segala macam pikiran. فخلق الله النوم. Maka Allah Subhanahu wa taala menciptakan tidur. لكن انظر وخلقناكم وجعلنا. لماذا قال وخلقناكم ثم قال وجعلنا. Tetapi lihat, di awal tadi wa khalaqnakum. Tapi setelah itu Allah mengatakan wa ja'alna. Awal Allah mengatakan dan kami telah menciptakan kamu. Setelah itu Allah mengatakan dan kami menjadikan. لماذا لم يقل وخلقنا نومكم وخلقنا الليل وخلقنا النهار؟ Kenapa Allah Subhanahu wa taala tidak mengatakan wa khalaqnakum semua? Dan telah kami ciptakan kamu. Setelah itu dan telah kami ciptakan kamu. الحالة المتغيرة يناسبها الفعل جعل. Kondisi menjadi berubah ketika الحالة التي ستتغير سريعا يناسبها جعل لا يناسبها خلق. Kondisi yang cepat berubah itu kata yang lebih tepat adalah ja'ala, menjadikan, bukan khalaqa. نعم. الخلق هذا في الأشياء الثابتة من الأول حتى النهاية. Kalau khalaqa, kami ciptakan, itu dia cocok untuk sebuah perbuatan, mengadakan sesuatu yang tetap, tidak akan berubah lagi. أما الأشياء التي ستتغير يقول القرآن معها جعل. Adapun penjadian, pembuatan sesuatu yang mana itu akan kembali berubah dengan cepat, maka kata yang tepat adalah ja'ala, Allah menjadikan. هذا النوم نعمة عظيمة. Tidur adalah nikmat yang besar. ولذلك إذا احتاج الجسد إلى النوم. Oleh karena itu, jika jasad ini membutuhkan tidur, ولم تعطيه هذا الحق, dan kamu tidak memberikan hak tidur itu, يوم واثنين وثلاث, 1 hari, 2 hari, 3 hari, سيفاجئك هو. maka النوم سيفاجئ أعضاءك. tidur akan mengejutkan kamu, ويجعلك تنام غصبا. dan tidur akan membuat kamu تنام غصبا عنك. يعني ليس بإرادتك. Oh gitu. Tidur akan membuat kamu menjadi tidur tiba-tiba. ربما ستغفل. Tidak kamu tidur itu dengan memang keinginan kamu. ستفعل هكذا. Kamu akan
tertidur dengan sendiri. المهم أن النوم سيأتيك. Yang penting bahwasanya النوم سيأتيك. Bahwasanya tidur itu akan tetap datang. لأنه ضرورة الحياة. Karena tidur itu adalah sebuah kedaruratan kehidupan. فالله جعل الجسد. Maka Allah menjadikan jasad ini إذا احتاج ضرورة إلى هذا النوم. Jika membutuhkan kepada tidur yang sangat penting, sangat darurat ini, سيأتيك ولو النعاس. Akan mendatangi kamu tidur itu, walaupun dalam bentuk ngantuk saja. لذلك عود جسدك. Oleh karena itu, biasakanlah jasad kamu على النوم. untuk tidur, لكن بنظام. tetapi dengan teratur. لا تسهب في النوم. لا تكثر من النوم. Jangan kamu malah kebanyakan tidur. لأن العمل رسالة الأحياء. Karena bekerja itu juga adalah risalah kehidupan. والنوم موت. Dan tidur itu adalah maut. والعاطل ميت. Dan الذي لا يعمل. Dan orang yang malas, orang yang tidak mau bekerja, itu mayat. القرآن الكريم يريدك أن تتدبر ذاتك. Al-Quranul Karim ingin kamu mentadaburi diri kamu sendiri. ثم قال تعالى. Lalu Allah Subhanahu wa taala berfirman, وجعلنا الليل لباسا. Dan kami jadikan malam itu sebagai pakaian. لما جاء النوم. Ketika tadi datang tidur, وأكثره ليلا. Dan kebanyakan tidur itu adalah malam. ناسب الآية التي بعدها أن يأتي الحديث عن النوم عن الليل. Lalu ayat mengikutinya dengan cerita tentang malam. Malam itu kan karena tidur tadi kebanyakannya malam, maka ayat pun menyambungnya dengan menceritakan peristiwa malam. يعني لماذا لم تأتي وجعلنا النهار معاشا وجعلنا الليل؟ Yaitu لماذا لم تأتي الآية هكذا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا النهار معاشا وجعلنا الليل. Kenapa ayat ini tidak mengatakan waja'alna naumakum subata gitu ya. Setelah itu kan cocoknya waja'alna nahara ma'asya, dan telah kami jadikan tidur kamu sebagai apa tadi? لماذا جعلنا الليل جاء sebagai tempat istirahat, dan kami telah jadikan النهار siang itu sebagai kehidupan. إنما ذلك لتناسب الآية وجعلنا نومكم فالنوم يكون غالبا ليلا. Jadi tidak langsung ke waja'alna nahara ma'asya, tetapi diselipi dulu gitu ya dengan waja'alna laila libasa. Karena di sini ada keterangan malam, dan kami jadikan malam itu sebagai pakaian ya. الآن نشرح الآيات. Lalu sekarang kita akan jelaskan ayat. Allah Subhanahu wa taala yamtannu ala ibadihi. Allah Subhanahu wa taala telah memberikan karunia kepada hamba-hambanya. Min dalail qudratina. Yang mana itu menjadi dalil daripada kekuasaan Allah. Wa min azimi ni'matina. Dan daripada kebesaran nikmat-nikmat kami, kata Allah. Anna Allah ja'ala lakumul laila satira. Bahwasanya Allah menjadikan untuk kamu tidur itu sebagai satir, penutup. Seolah-olah kegelapan ini menutupi kamu, seperti itu pakaian itu menutupi kamu. Karena pakaian ini menutupi badan daripada aib-aib. Begitu pula malam itu menutupi daripada mata-mata, sehingga manusia ini mendapat istirahat. Allah Subhanahu wa taala ja'ala al-kauna ka'annahu yartahu laylan. Allah Subhanahu wa taala menjadikan seolah-olah bumi ini dia menjadi istirahat. Dia beristirahat pada malam hari. Hatta tartaha a'sabun nas. Supaya beristirahat bangsa manusia yang berbangsa-bangsa ini. Wa yastati'una ad-dawama fil hayat. Dan mereka pun mendapatkan keberlanjutan di dalam kehidupan mereka. An hadha huwa al-aslu. Inilah dia pada dasarnya.
طبعا وكل استثناء لا يجعل شاذا يكون شاذا. Tentu saja ada pengecualiannya, tetapi pengecualian itu tidak menjadi syadz, tidak menjadi. لا كل استثناء من هذا سيعد شاذا. Oke. Setiap pengecualian, misalnya ada orang yang nggak tidur kan begitu, itu semua menjadi pengecualian lah. هذا ليس أصل القاعدة. Itu bukan kaidah yang asal. أصل القاعدة Kaidah yang asalnya أن adalah يعمل الناس بعد الفجر di mana manusia itu bekerja setelah subuh, ثم ينتهي كل ذلك بالغروب. lalu setelah itu akan berakhir setelah matahari terbenam. فيكون الليل الاستراحة. Maka malam itu menjadi tempat istirahat. لكن نحن الآن Tetapi kita sekarang صارت حياتنا معقدة. hidup kita ini menjadi muaqqadah, صعبة أصعب من menjadi الأول. susah sejak awal. ربما أحدنا يعمل ليلا Mungkin diantara kita ini ada yang bekerjanya malah di malam hari, وبعضنا يعمل بطريقة مختلفة. dan sebagian kita mungkin bekerja dengan cara yang berbeda. لكن كلما أردت لجسدك أن يكون سليما Tetapi kalau kamu menginginkan jasad kamu itu menjadi jasad yang selamat, yang sehat, حافظ على هذا النظام. maka jagalah keteraturan ini, tidur ini tadi. الليل للاستراحة Malam buat istirahat والنهار للعمل والسعي. dan siang itu buat bekerja. ولن تنول في دنياك Betul? ولن تنال في دنياك Dan kamu tidak akan mendapatkan di dunia إلا ما كتب لك. kecuali apa yang sudah Allah tulis saja untuk. فنحن نقاتل ليل نهار Maka kita ini bekerja siang dan malam حتى نصل لشيء sampai kita mendapatkan sesuatu, ثم في النهاية namun pada akhirnya لن ننال إلا ما كتب لنا. kita tidak mendapatkan kecuali yang sudah direzekikan, yang sudah dituliskan kepada kita saja. الله سبحانه وتعالى يمن عليهم بأنه جعل النهار للحياة. Allah Subhanahu wa taala memberitahukan kepada mereka bahwasanya Allah lah yang menjadikan malam dan wanahara. نعم وجعلنا النهار معاشا يعني وجعلنا النهار Allah menjadikan siang itu menjadi tempat hidup, مضيئا siang itu menjadi terang, مشرقا siang itu ya terang, terik, حتى ينتشر الناس في السعي supaya manusia itu bertebaran di dalam mencari rezeki ويطلب المعاش dan mereka mencari penghidupan, ويتصرف في مصالح دنياهم lalu mereka melakukan kemaslahatan di dalam duniawi mereka, وقضاء الحوائج. lalu mereka mencari yang dapat memenuhi kebutuhan mereka. فهذا من جميل تدبير الله لنا. Maka ini adalah keindahan pengaturan Allah kepada kita. الزمان Zaman, خلق waktu ini diciptakan بنظام محكم. dengan keteraturan yang sangat bijaksana. ولذلك الإنسان Oleh karena itu manusia الذي يغير في طبيعة هذا النظام yang mengubah tabiat, karakter daripada keteraturan yang bijaksana ini, يخسر. dia akan merugi. البدن Badan يحتاج إلى نظام. ini butuh kepada keteraturan. الله سبحانه وتعالى خلقه بهذا النظام. Allah Subhanahu wa taala pun akhirnya menciptakan ini peraturannya, يتحرك نهارا di mana kita itu harus bergerak di siang hari ويرتاح ليلا. dan harus beristirahat di malam hari. ولذلك Oleh karena itu, ستجد بعض الناس kamu akan mendapati sebahagian orang يعمل أعمالا yang mana dia bekerja تخالف هذا النظام البدني tetapi dia bekerja tidak sesuai dengan keteraturan ini. ثم بعد فترة من الزمان Lalu setelah beberapa waktu سيذهب إلى الأطباء يشتكي. dia pun pergi ke rumah sakit, pergi ke dokter. لماذا؟ Kenapa? لأنه خالف نظام البدن. Karena dia menyalahi peraturan untuk badan tadi. يعني هناك أناس مثلا Yaitu di sana itu ada orang-orang يعملون كل أسبوع yang bekerja setiap minggu. مثلا Ini contoh, 8 ساعات صباحا 8 jam di pagi hari. هذا الأسبوع. Ini هذا الأسبوع
fil usbu minggu ini. ثم الأسبوع الذي بعده Lalu seminggu berikutnya سيعملون 8 ساعات مختلفة. dia bekerja di 8 jam, tetapi yang 8 jam bukan di pagi hari. سيان مثلا. Ya, misalkan 8 jam tapi mulai dari siang. ثم بعد أسبوع Lalu setelah seminggu سيعملون 8 ساعات إلى الصباح. dia bekerja 8 jam tapi di malam harinya. فاختلفت أحوال نومه. Maka menjadi berubah-ubah itu jam tidurnya. لذلك Oleh karena itu بعد 3 سنوات 4 سنوات من العمل setelah 3 tahun, 4 tahun dia bekerja لا بد seperti أن itu, يذهب إلى الأطباء. dia harus pergi ke dokter. هنا القلب ليس مرتاحا. Ini jantungnya ini ya tidak sehat. أنا لا أدري هذا العمل موجود في إندونيسيا أم لا. Kasir. موجود. نعم موجود عندنا Saya في tidak مصر. tahu, kata saya, apakah ada pekerjaan dengan jam seperti itu di Indonesia. Saya هذا bilang موجود banyak. عندنا في مصر يعني في بلاد العرب موجود. Kalau di negeri Arab banyak sistem kerja seperti itu. الذين يعملون في المطارات Ya, orang yang bekerja di bandara. عنده 8 ساعات صباحا من 7 حتى 3 من 3 حتى 11 من 12 إلى هكذا. Ya, dia bekerja dari pagi ya gitu. Satu minggu. Dari pagi sampai jam 3 gitu dalam satu minggu. Nanti minggu berikutnya dia bekerja dari malam ya sampai sampai pagi, begitu berubah-ubah jamnya. هذا ضرورة طبعا لابد نفهم هذا ضرورة. Maka ini adalah penting ya untuk kita pahami. لكن إن استطاع أن يغير نظام عمله. Tetapi jika kita mampu untuk merubah إن استطاع أن يغير نظام عمله. Kalau dia mampu merubah jam kerjanya, فهذا هو الأولى. Ya, menjadi yang lebih disiplin gitu, maka itu lebih utama. لماذا؟ Kenapa? حتى يحافظ على صحته. Supaya dia bisa menjaga kesehatannya. إذن كل هذه نعم من الله تعالى يذكرنا بها. Jadi semua nikmat-nikmat ini yang telah kita sebutkan tadi, وبنينا فوقكم 7 شدادا. dan kami bangun kepada kamu, Allah Subhanahu wa taala يقول Allah Subhanahu wa taala mengatakan, سقفنا فوقكم 7 سماوات kami telah قويات membuat untuk kamu langit itu sebagai atap ya, menjadi 7 lapis, متينة البناء yang mana dia adalah bangunan yang kokoh, محكمة الصنع bangunan yang seimbang, لا تشقق فيها ولا فطور. yang mana dia tidak ada yang jatuh, tidak ada yang syaqqa patah ya. لا تتأثر بالزمان والدهور. Ya, yang mana bangunan langit itu tidak akan lapuk seiring dengan datangnya معجزة zaman. كبيرة. معجزة كبيرة. Itu adalah mukjizat yang besar. انظر إلى هذا السقف. Ya, coba lihat ini atap-atap ini. كم عاما بني هذا المسجد الشريف؟ Berapa tahun ini sudah dibangun atap ini? مهما كان البناء محكما. Walaupun sudah berusaha untuk membangunnya dengan presisi gitu ya, dengan sempurna lah gitu. بعد 100 سنة بعد 200 سنة لابد أن يتغير. Setelah 10 tahun, setelah 100 tahun pasti berubah. بعد 1000 سنة Ya, setelah 1000 tahun ya سيتأثر. akan ya berubah semua. أما السماء Adapun atap langit itu, منذ أن خلق الله عز وجل setelah Allah Subhanahu wa taala menciptakannya, لم تتغير ولم تتبدل ولم تتشقق ولم تتصدع. Masyaallah, tidak berubah, tidak patah, tidak pecah, tidak jatuh, dan macam-macam kerusakan lainnya. والأرض كذلك 7 أراضين. Dan begitu juga bumi dengan 7 lapis ini. كل هذه الأشياء التي يذكرها القرآن Semua yang disebutkan Al-Quran ini آيات ودلالات ومعجزات adalah ayat, adalah dalil, adalah mukjizat على أن الله تعالى قادر على بعث. bahwasanya Allah Maha Kuasa untuk membangkitkan. في السماء ماذا؟
Lalu di langit apa? Di يعني langit. فوقنا ماذا؟ Di atas kita apa? الشمس. Ada matahari. وأنشأنا شمسا منيرة وجعلنا سراجا وهاجا. Dan kami jadikan syamsan, matahari itu sirojan wahaja, مضيئة منيرة yaitu terang benderang, menerangi, تتوهج yang مشتعلة yang menyala-nyala, terang benderang, حتى تعطي أجسادنا الدفء sampai energinya itu, cahayanya itu memberikan badan kita ini energi, كالسراج المضيء. persis seperti lampu yang menerangi. إذن هذه آية أخرى. Jadi ini tanda Allah yang lainnya lagi. تصور لو أن هذه الشمس اقتربت من الأرض قليلا. Coba kamu bayangkan kalau matahari itu mendekat sedikit saja ke matahari. ما الذي سيجري؟ Apa yang akan terjadi? ستحترق الأرض بمن عليها. Akan terbakar ini semua bumi. طب تصور لو أن هذه الشمس Coba bayangkan kalau matahari ini menjauh sedikit. بعدت ولو قليلا. Menjauh walau hanya sedikit. ماذا سيحدث؟ Apa yang akan terjadi? ستتجمد الأرض بمن عليها. Bumi akan menjadi beku semua yang di atasnya. فهذا من نعم الله الظاهرة. Maka matahari itu adalah nikmat Allah yang sangat nyata, sangat jelas. من النعم الأخرى Lalu nikmat Allah yang lainnya, أن الله سبحانه وتعالى أنزل من السماء المطر. bahwa Allah Subhanahu wa taala menurunkan daripada langit air hujan. السحاب الذي في السماء أنزل من السحاب الذي في السماء. Yang Allah turunkan dari awan yang berjalan di langit. هذه السحابة Maka awan-awan ini حان وقت نزول مطرها. akan datang waktu turunnya hujan dari dirinya. فيأمر الله عز وجل الملائكة Maka Allah memerintahkan malaikat تصرفها حيثما شاء سبحانه. untuk mengendalikan awan itu sesuai dengan keinginan Allah Subhanahu wa taala. فينزل الماء قويا Maka air hujan turun dengan lebatnya, فيشقق الأرض lalu membelah tanah itu ليدخل إلى النبات supaya airnya itu masuk ke ke akar-akar tanaman, لنخرج به حبا ونباتا. ya, untuk kami keluarkan dari tanah itu tanam-tanaman. فالله سبحانه وتعالى يخرج بهذا الماء Maka Allah Subhanahu wa taala mengeluarkan dengan air itu. هذا الماء الطيب المبارك Ini adalah air yang baik, air yang barokah, يخرج أنواع الزروع والحبوب yang mengeluarkan berbagai macam tanaman, berbagai macam tumbuhan, لينتفع بها الإنسان. untuk supaya manusia dapat mengambil manfaat daripadanya. وجعل كذلك الله سبحانه وتعالى بهذا الماء Seperti itu pula, dan Allah juga menjadikan air ini بساتين ذات أشجار ya taman-taman. Allah menjadikan taman, kebun-kebun yang banyak pohon-pohon yang indah. ملتفة كالأغصان متشابكة الأغصان ملتفة ثم تتشابك تحيط بالشيء من كل مكان. هذه تسمى الحديقة. Ya, yang taman-taman yang banyak pohon, tanaman, bunga-bunga, ya, lalu multafah يعني تلف تحيط بالأشياء تحيط ya, yang dikelilingi oleh pohon-pohon yang besar, ya. نعم. Pokoknya taman lah gitu. هذه أيضا نعمة من الله تعالى. Ini juga adalah nikmat dari Allah Subhanahu wa taala. ثم انظر إلى الآية الخاتمة الآن. Lalu lihatlah penutup daripada ayat ini. إن يوم الفصل كان ميقاتا. بعد هذه الدلائل يخبرهم أن يوم القيامة والبعث حقيقة لا محالة. Ya, setelah Allah mengabarkan tanda-tanda tadi, segala kekuasaannya tadi, maka Allah mengabarkan ya, sebagai penutup itu, inna yaumal fasli kana miqata. Sungguhnya hari keputusan itu adalah suatu yang benar-benar akan terjadi, telah ditetapkan. ما هو يوم الفصل؟ Apa itu hari fasl? يوم ينفخ في الصور هو يوم البعث. Yauma yunfakhu. Itu adalah hari ditiup, ya, sangkakala, hari kebangkitan. إذن هذا السؤال.
Jadi pertanyaan-pertanyaan ini tadi يتساءلون عن البعث. yang selalu mereka saling bertanya tentang hari kebangkitan. يوم البعث له وقت محدود. Hari kebangkitan itu adalah hari yang sudah ditentukan waktunya. يعني انظر متى جاءت الإجابة. Lihatlah kapan jawabannya. بعد 17 آية. Setelah 17 آية. Setelah 17 ayat. جاء الجواب. Ya, ini kan dah 17 ayat nih. Lalu baru datang jawabannya. جاء يوم البعث. Datang hari kebangkitan. لكن له وقت محدد. Tetapi waktunya telah ditentukan. ثم بإذن الله تعالى في اللقاء القادم. Lalu dengan izin Allah Subhanahu wa taala di pertemuan berikutnya نبين الحديث في الآيات. Kita akan menjelaskan penjelasan tentang ayat ke-17. والله أعلم وصلى الله على نبينا وسلم. جزاكم الله خير أستاذ حارس. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله تعالى. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.